Maintenant, on va voir la machine synchrone en mode moteur. Alors, la machine synchrone, maintenant, est couplée à un réseau triphasé. Un réseau triphasé, un les courants de fréquence F. Il est converti en moteur qui tourne à la vitesse de synchronisme. يعني داك الموتور سانكرون l'arbre ديالو كدور بواحد السرعه ان اس. عقل مزيان، السرعه كنسميوها ان اس دابا ملي كنهضروا على موتور، وكتلاحظ معايا بلي ديك ان مينيسكول، يعني ان اس سي اون فريكونس دو روتاسيون اون تور بار سكوند تيغال لا فريكونس اف دي كورون اللي كان اليمونطيو بهم ستاتور ديالنا مقسوم على بي سي لو نومبر دو بير دو بول ديال الروتور. Maintenant, l'énergie électrique est convertie en énergie mécanique. Maintenant, pour le fonctionnement, les trois enroulements statoriques créent un champ magnétique tournant. Sa vitesse de rotation ns est égale à F sur P. Il est nommé vitesse de synchronisme. Le champ tournant يتخلقوا ليا يعني les trois bobines alimentées en triphasé. Alors هنا عندنا le stator alimenté en courant alternatif. Il va créer un champ magnétique tournant à la vitesse de synchronisme. بالنسبة للروتور كان alimenté en continu وكنخلق فيه les pôles nord et sud sur هاد الروتور. les pôles sud ديال الروتور كيحاولوا ما امكن يوصلوا les pôles nord ديال ستاتور، بالتالي غادي الروتور يدور بنفس السرعه ديال لو شون مانيتيك تورنو. داكشي اش كنقول سميوه موتور سانكرون. هنا غادي نشوفوا لو كوبل الكترومagnétique. Alors, la relation اللي ليا le couple électromagnétique هي U multiplié par B sinus de θ. C'est quoi θ؟ هي الزاوية اللي كاينة entre le vecteur U ديال le moment magnétique du rotor et le vecteur B ديال le champ magnétique statorique. Maintenant, l'évolution du couple en fonction de θ. Si θ est égal à 0, le couple moteur est égal à 0. يعني أنه l'axe du champ ou l'axe du moment magnétique rotorique, il est confondu avec l'axe du champ magnétique statorique. Si θ entre 0 pi sur 2, on a le couple croissant, يعني le moteur en charge ou قدام fonctionnement stable. Si θ entre pi sur 2 et pi, هنا c'est décroissant كينقص ليا الكوبل الكترومagnétique. يقدر يكون بروبليم الا كان ان كوبل ريزيستون كبير، يعني كانت عندي شارج كبيره، يقدر يوقع لي ديكروشاج وكتسمى لا زون هنا لا زون انستابل. Maintenant, pour le schéma équivalent, chaque enroulement statorique est modélisé par une force contre-électromotrice. هنا ما كنسميوهاش force électromotrice بل force contre-électromotrice. électromotrice contre. علاش؟ حيت حنا كناليمونطيو ستاتور، دونك كنسميوها contre-électromotrice en série avec une résistance et une réactance synchrone XS. Alors l'équation كتلقاوها لتحت V en complexe est égal à E plus RI plus JXI. alors الفوق نقدر نحصل على la force contre-électromotrice هي E تساوي V ناقص RI ناقص JXSI. إلا جيت ندير diagramme de Fresnel غادي نشوف l'axe des origines هو la tension V اللي عندي. alors ديك لا tension V le courant il est en retard par un déphasage phi، شفتو؟ بالتالي نقدر نقول بلي
لو فيكتور موان ار اي، هما غالطين تما في داك لو شيما، دونك سي موان ار اي هو لو فيكتور المعكوس كيشوف الاتجاه نفس الاتجاه ولكن المنحى معكوس. العمودي عليه هو الفيكتور موان جي اكس اي، دونك راهم عندي موان ار اي موان جي اكس اي. هادوك لي دو فيكتور نزيد عليهم نقصهم من الفيكتور في باردون يعطيو ليا او. هنا كنشوف الموتور سانكرون من ناحية لي بويسونس، كنلقى بلي ان لي بيلون دو بويسونس كيعطي ليا لا بويسونس دونطري هي لا بويسونس électrique égale à racine de 3 U cos phi sous un réseau triphasé, bien sûr. La puissance utile هي la puissance sortie mécanique اللي هي PU égale à couple utile مضروبة في la vitesse de rotation angulaire. Bien sûr هنايا la machine synchrone ou bien le moteur synchrone عنده des pertes كاين les pertes joule et les pertes constantes. Les pertes constantes هما les pertes اللي ما كيتعلقوش بلا شارج و les pertes جول اللي كيتعلقوا بلا شارج هنايا، ولا شارج هنا بيان سور سي لا شارج ميكانيك. بالنسبه ليكسبرسيون دي روندومون رو كيساوي لا بويسونس اوتيل سور لا بويسونس ابسوربي. لا بويسونس اوتيل هي لا بويسونس électrique absorbée égale à racine de 3 U I cos phi moins la somme des pertes هي moins les pertes mécaniques plus les pertes fer plus les pertes joule excitation plus les pertes joule statorique. كلشي مقسوم على la puissance électrique absorbée. Le rendement du moteur synchrone généralement كيكون طالع بزاف. Maintenant pour le moteur synchrone autopiloté نقدر نتحكم في la vitesse de rotation du moteur synchrone en jouant sur la fréquence du champ tournant. Alors عندي un réseau triphasé de fréquence fixe، من بعد كندير un redresseur، موراه كندير un onduleur. هنا في l'onduleur نقدر نتحكم فاش نتحكم في الفيتاس ou bien نتحكم في لي فريكونس. موراها كنلقى الموتور سانكرون كناليمونتي ستاتور ديالو. الروتور كندير ان كابتور دو بوزيسيون كي روبير لاكس دو روتور. الله هنايا مهم باش ندير ديماراج دي موتور خصني نحافظ على ديك لونغل تيتا في الديماراج ما تكونش كتساوي ليا صفر، بالتالي باش الموتور يديماري. هنا كنديرها اترافير ان كوموند الكترونيك. بالنسبه لاكس دو موتور كيكون راكب مع داك الكابتور دو بوزيسيون، سي ان كابتور دو بوزيسيون انغولار. finalement la machine synchrone بالنسبه لي زافونتاج ديالها سي une machine plus facile à réaliser et plus robuste que le moteur à courant continu. C'est une machine avec un rendement proche du 1. مهم هاد القضيه، يعني نقدر نستعملها كوم جينيراتور. سي تري اوتيل، نعطيها انرجي ميكانيك 99% منها كترجع ليا انرجي électrique. On peut régler son facteur de puissance cos phi en modifiant le courant d'excitation IE. بالنسبة لي inconvénients ضروري لا ماشين سانكرون خصها ان موتور اوكسيليير دو ديماراج سوفون نيسيسير. بالنسبة لا استعملناها كوم موتور سانكرون خصنا ضروري نشوفو لا موتور اوكسيليير دو ديماراج. il faut une excitation c'est-à-dire une deuxième source d'énergie. بالنسبة إلا كانت غادي تخدم موتور ضروري تاليمونتيلو لانديكتور ديالو. او alternateur يعني خصك ضروري تاليمونتيلو لانديكتور ديالو. Si le couple résistant dépasse une certaine limite, le moteur décroche et s'arrête. داكشي اللي شفناه في الكوبل
الكترومغنيتيك. دونك الا دزتي واحد الكوبل ريزيستون يعني كوبل ديال لا شارج كبير، الموتور كيديكروشا كيمشي لا زون انستابل. اي ميرسي بور فوت اتونسيون، ان شاء الله غادي نشوفوا الحصه الجايه تمارين